Wat fir e Strom vu Mëtschgiewegkeet hues du gewellt, A wat fir eng Flut vu räichlecher Gnod hues du bewellegt! Du hues all d'Häerzer wéi zu engem eenzegen Häerz matenee verschmëlze gelooss an all d'Séilen zu enger eenzeger Séil matenee verbonnen. Du hues beweegungslose Kierper Liewen a Gefill ginn an doduerch Leiwer d'Bewosstsi vum Geescht geschenkt. Du erch déi liichtend Strale vun der Sonn vum Allbarmherzegen, hues du de Stëbsatome mat siichtbarer Existenz bekleet, an duerch d'Wëlle vum Mier vun der Eenheet hues du des winzeg Drëpse befäegt, héich ze schloen an ze dauschen. O du Allmächtegen, deens du engem Stréihallem d'Muecht vun engem Bierg gëss an e Stëbskäerche befägs, d'Herrlechkeet vun der stralender Sonn erëmzespigelen, schéck eis deng zärtlech Gnad a Gonscht, fir dass mir eis erhiewen. Fir denger Saach ze déngen an eis net virun de Vëlker vun der Äerd schumme mussen. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá.